Alanya'da dün öğle saatlerinden itibaren başlayan şiddetli rüzgar ve yağış hayatı olumsuz etkiledi. Bazı bölgelerde ağaçlar devrildi, bazı bölgelerde ise şiddetli rüzgar çatıların uçmasına sebep oldu. Fırtına ve sağanak yağış Alanya, İbradı, Gazipaşa, Gündoğmuş ve Akseki'de bugün etkisini artırarak devam etti. Alanya Meteoroloji Müdürlüğü verilerine göre 23 Aralık Pazartesi sabah saat 6 ile 24 Aralık Salı sabah saat 6 saatleri arasında metrekareye düşen yağış miktarı 64,4 kilogram olarak ölçüldü.